Cari amici della natura, dell'ecologia, dell'ambiente e delle sue bellezze in generale, siamo a Due Carrare. Lo sapete dov'è la ciclovia del sale? Ve la mostro e posso già anticiparvi che si segue tutto il percorso di questo bellissimo canale che vedete alle mie spalle, il famoso canale Vighenzone, canale molto storico perché in tutto questo ambiente circostante ci sono stati degli episodi storici molto significativi. E quindi buona visione!